Nk'uko mubibona kuri uyu munsi wa kane, kandi dusanzwe tuzi ko wahariwe gukingira ibidukikije, twazindutse kuri uwu mutumba wa Cuba, zone Bugenyuzi, kugira ngo duce imikobeko ku masi yacu ndimwa. Twovyita nk'iyugurura ridasanzwe ry'ico gikorwa muri iyi zone ya Bugenyuzi, kuko guca imikobeko ni igikorwa duhamagarirwa twese n'indongozi zo ku rwego rwo hejuru, kugira ngo amasi yose ndimwa aboneke aciweko imikobeko, gutyo akingigwe ya nkukura dusanga iyo imvura iriko iragwa, dusanga idutwara uburyohe bwose, gutyo ya fumbire yaba iy'ikirundi, iy'ikizungu n'ishwagara tuba twatabije ibiterwa vyacu, tugasanga nta kamaro na kamwe iriko iratugirira, yahereye hariya mu nzuzi, kandi tukaja dusanga muri ico gihe umurimyi ariko ararima yirima, isi igatituka, isi ikagwara urugara, amazi mu myonga canke mu nzuzi eka no mu mabombo agatosekara, akamererwa nabi. None rero iki gikorwa c'imikobeko dukoze, tumaze kukirangiza, ari naco gituma mubona twasize ivu ku mwega wa ruguru, ni mu ntumbero yo kugira ngo ica mbere iryo vu ridufashe kuzokinga iyo nkukura iba ivuye hagati y'umukobeko n'uwundi, hanyuma amazi ashungurukire mu mikobeko anyengetera buhoro buhoro, yimininuje kuko yatangiriwe n'iryo vu. Ikindi kigira kabiri, iryo vu turishira amaja haruguru kugira ngo aho imvura itasurira tuzoce duterako ubwatsi buribwa n'ibitungwa. Aho twovuga tiribisakumu, tukavuga imbingo, tukavuga za titoniya, tukavuga za resena, za mukuna na za kariyandra. Kandi ico twobamenyesha, ubwo bwatsi tumaze kubuterako birafasha cane ko iyo mikobeko izoramba ntisenyagurike, kuko na ba bana usanga mu gihe c'ici bariko barakinira ku mikobeko ntibaronka aho bakinira, kugira ngo usange bosenyagura iyo mikobeko. Ubwo bwatsi abarimyi bacu baca babukoresha mu bitungwa, kugaburira ibitungwa vyabo, tugaca dusanga dukoze ca gikorwa c'uburimyi bunywanye n'ubworozi, kandi murumva ko tuba twakingiye n'ibidukikije. Kuri ico nyene twabamenyesha ko muri izo ndimiro tuba twateye ko ubwo bwatsi, tugacako n'imikobeko, turaca dutera n'amagereveriya, kuko nayo ni igiti ciza gishobora kubana n'ibiterwa kandi kigakinga n'umuyaga. Guca umukobeko habanza kuza abafundi b'indimo, bakaza atari uwo munsi tuza guca imikobeko, bagapima ahazocibwa umukobeko bakoresheje icuma canke igikoresho gipima aho hantu bita triangle à panne. Hanyuma ica kabiri twomenyesha abenegihugu ni uko mu guca imikobeko hariho uburinganire twisunga. Imikobeko ibiri canke umwe wa ruguru utegerezwa kuba upima imetero y'ubwaguke n'imetero y'ubumanuka, co kimwe n'imikobeko ibiri yo ku ntango nayo nyene iba ifise ubwo buringanire bw'imetero y'ubukika n'imetero y'ubumanuka hasi twita profondeur. Hanyuma twobamenyesha ko iyindi mikobeko isigaye yo hagati, nayo duca tugira uburinganire. bwa santimetero 80 z'ubukika canke 60 mu gihe hatamanuka hadashunguruka cane. Hanyuma ubuja mu kuzimu duca tugira santimetero 60 mu gihe hatashunguruka cane. Hashunguruka cane ni vyiza ko imikobeko yo hagati duca tugira ubuja mu kuzimu canke profondeur ya santimetero zishika 80.